Nabi jaminan göt, tapi Nabi uroe malam neumeudoa. Doa nyang hana pernah geutinggai lé Rasulullah, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, baguskan akhlakku sebagaimana Engkau telah membaguskan jasmaniku. Jadi Nabi neupeubeuet ureuëng. Neupeugah, neupeugah, neupeugah bacut-bacut. Kiban nyoe, kiban meunoe, kiban meudeh, kiban lagée nyoe, kiban lagée jih. Putra huköm Allah Taala, kiban keuteuntuan Allah Taala. Nyan keuh nyan nyang geukheun rahmat. Islam dengan kategori lengkapnya, apa rahmat itu? Itulah Islam. Kalau seandainya hana Islam, Allah Taala hana neuciptakan agama, hana peureulée geujak-jak nabi. Berulang kali Allah Taala geuutus para nabi-nabi. Sempurna Islam watée trok Nabi Muhammad. Watée sigohlom Nabi Muhammad mantong dalam tahap penyempurnaan. Nyang peusempurna soe? Nabi Muhammad. Dalam kurun waktu yang sangat singkat, dalam masa 23 tahun, cuma lebih 2-3 bulan, Allah Taala neupeutreun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Yang Allah Taala beri pengakuan, Islam itu telah sempurna. Telah Aku terima perjuanganmu beserta sahabat mu, wahai Muhammad, Islam telah sempurna. Keadaannya telah sempurna dan semua yang Aku perintahkan telah sempurna. Hari ini, Muhammad, Aku sempurnakan agamamu. "Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Dan Aku akan menyempurnakan nikmatku kepadamu. Putra nikmat Allah Taala nyang keuneuk peusempurna mak Nabi? Keumatian. Man maté nyan nikmat. Keu ureuëng gét-gét. Meunyo keu modern geutanyoe, tinggai 20 maté dia keudroe. Baru pileuk ka tajak menteri, kok ya dikeue maté? Karena geutanyoe até teuh hana gét lom. Seulama até mantong diakui na desya, seulama geutanyoe hana nyaman tadeungoe-deungoe keumatian, maka seulama itulah kita masih sadar kita masih banyak desya. Kana ureuëng peugah-peugah, "Nyoe, geutanyoe mandum akan meuninggai, hai nunggu bak na peugah-peugah that thon. Kon lôn tok maté lôn kuman pih." Pakon ya gilée keu maté? Pakon hanjeuet peugah-peugah maté? Orang yang benci dengan berita kematian, dia sebenarnya masih sangat besar urusan dengan Allah. Kana tapeugah teupeue uroe nyan, meunyo takira-kira geutanyoe ka meuhi gét bacut kan, teungoh gét nyan talakée doa bak Allah, beumaté lam detik nyan. Ya Allah, meunyo ka gét lôn bak Droeneuh, meunyo lôn ka neuridha keu Droeneuh, ya Allah, pajan-pajan neutuléh lôn jeuet keu asoe syeuruga, malam nyoe neutuléh lôn asoe syeuruga, ya Allah, malam nyoe aju neupeumaté lôn. Takot teungoh beungoh, ya Allah, takot nuraka lom. Tanyoe sabab udeb lam donya nyoe peureulée mita ridha Allah. Ridha Allah, meunyo Allah ka geuridha, mandum cita-cita tanyoe trok. Teutapi meunyo Allah Taala hana geuridha geutanyoe, peue nyang tamita teungku han trok-trok nyang na dawa uroe-uroe malam. Neupeugah lé As-Suyuti, tidak lebih daripada kegiatan maulid. Memang, Nabi na geupeugét maulid, na lagée cerita bunoe, ngon cara beribadat. Nabi neupuasa, dudoe sahabat-sahabat laén. Sahabat laén na geupeuingat maulid, na geupeuingat maulid Nabi. Na di uroe Senin. Mah hana geureumpok khanduri, hana lagée geutanyoe mé tabak, mé idang. Pajan geureumpok ba teungku teungoh geumuprang. Lagée ureuëng hana muphom seujarah, beda nyoe bak tapeutaju-peutaju. Man masalah sahabat, lé para tabi'in pakon hana geupeugét maulid raya-raya lagée geutanyoe? Geujak baca barzanji meunoe, baca barzanji meudeh. Teungku. Tabi'in nyoe mantong geupeuingat maulid Nabi. Hana para ulama dan para wali-wali bak watée nyan, para tabi'in nyang hana pernah puasa Senin. Mandum ureuëng nyang geupuasa uroe Senin. Karena nyan syariat, mengingat nyan adalah hari terbaik yang pernah geubri lé Allah. Soe gét malam Lailatul Qadar ngon malam lahé Nabi Muhammad? Gét malam lahé Nabi Muhammad. Man geupeugah Lailatul Qadar min alfi syahrin, hana alfi syahrin nyan hana trok Rasulullah. Nyang peugah alfi syahrin soe? Allah. Bak soe geupeugah? Bak Nabi Muhammad. Pajan na alfi syahrin? Lheueh trok Nabi Muhammad. Sigohlom nyan, dia biasa gitu. Mek salah-salah ko geutanyoe. Sehingga meuitem malam Lailatul Qadar, malam 21 bulan Ramadan, malam 21, malam 23, malam 25, malam 27, peunoh seumeujid. Malam Maulud meusidroe tan trok. Nyan teungku keunong ulée 11. Nyan hana geutimang pikiran nyan. Lé para ureuëng nyang preh-preh Lailatul Qadar, soe nyang meurumpok Lailatul Qadar? Ureuëng nyang peumulia Nabi Muhammad. Meunyo hana roh tanyoe ureuëng peumulia Nabi Muhammad, hana pasai Lailatul Qadar nyoe geubri keu geutanyoe lé Allah. Beumangat that meurumpok Lailatul Qadar. Tapi ahli-ahli ibadah, ahli salawat, ahli istighfar, ahli yang penuh dengan kebaikan, mereka selalu saja mendapati Lailatul Qadar. Setiap tahun geurumpok. Teungoh-teungoh geuteubiet seumeujid, trok nyan Lailatul Qadar laju di awak lam ka trok kaya woe. Hana soe pugoe, teukuroi pugoe lé jin, bunoe kon geupugoe lé malaikat. Maka geupeugah lé As-Suyuti, banyak orang bertanya padaku, sebenarnya apa yang terjadi pada hari 12 Rabiul Awal? Kenapa kita melihat mayoritasnya umat Nabi Muhammad? Kon bak geutanyoe Aceh, Teungku, seluruh donya. Meu secara pribadi, Teungku, kan, meunyo tanyoe biet-biet tapeugah droe cinta keu Nabi, malée geutanyoe ngon awak luwa nanggroe. Malée teungoh awak Inggréh barô ureuëng tamong Islam. Dari 1 Rabiul Awal ka imeuseulaweuet uroe-uroe malam ipeugét pawai bak geutanyoe. Meumalam 12 tan. Nyang sakét lom na awak tham, nyoe ka sakét. Kiban ilée tatham ureuëng meuseulaweuet, Allah Taala geuyue masak na ureuëng tham. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah lah yang pertama sekali bersalawat kepada Nabi Muhammad. Setelah Allah Taala bersalawat, malaikat bersalawat. Dudoe geupeugah lé Allah Taala, "Bék kajak peugah-peugah droe keu meuiman bak lôn, kon ka galak that bak kudeungoe," geupeugah lé Allah. Meunyo beutôi droe keu meuiman keu lôn, meunyo beutôi droe keu meuiman keu lôn, meuiman keu Nabi lôn, meuiman lagée atoran lôn. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Buktikan kamu beriman kepadaku dengan bersalawat kepada Baginda Muhammad. Man sigoe tok tameuseulaweuet. Nyan sibagoe bukti. Meurasa pih até darurat militer até geutanyoe lé beurimom nan tamé KTP lé 18 goe takheun siap gerak. Ah, tapeuleumah KTP mirah putéh, na peuleumah balek bu. Putéh watèe mirah u yup mo ibu dua. Gabuek. Jadi, bék salah-salah muphom. Di antara nilai-nilai iman nanti pada hari kiamat, salah satu daripada nilai iman yang dicatat di malaikat, sempurna tidak imanmu, salah satunya adalah nilai selawat yang engkau baca kepada Baginda Muhammad. Seberapa indah salawat yang engkau baca. Seberapa lama engkau membaca salawat kepada Baginda. Terserah salawat nyang tanyoe baca barangkapeue, Teungku. Sallallahu ala Muhammad jeuet. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad jeuet. Allahumma salli ala Nabil Mustafa jeuet. Kiban nyang galak geutanyoe. Dan ata nyan peunteng, Teungku. Ureuëng meunyo tapakat meuseulaweuet hai tem, nyan hana kupakat peue laén, hanjeuet geubuet. Dasar nikmat kita ada karena ada Muhammad. Percumalah takhanduri maulid bacut. Dan ureuëng-ureuëng nyang geukhanduri maulid gohlom na pernah ureuëng papang. Dari sejarah-sejarah, meutuléh dalam kitab Barzanji dan kitab-kitab yang lain. Peugét acara maulid lagée nyoe, kheun As-Suyuti. Wal jawabu indi. Orang bertanya padaku, "Bagaimana pandanganmu tentang masalah masyarakat Islam, umat Muhammad merayakan Maulidan Nabi?" Wal jawabu indi. Jawaban nyang na bak lôn, geukheun gobnyan, biasa-biasa saja, hana nyang luar biasa. Tetapi keindahan yang ada luar biasa. Dan mereka yang melakukan, merayakan Maulidan Nabi tidak berlebihan. Kheun gobnyan, nyoe tacingieng lé geutanyoe dengan jawaban yang beliau berikan. Beliau hidup pada bukan zaman sekarang, tetapi pada zaman-zaman orang-orang yang barakah pada waktu itu. As-Suyuti nyan pentafsir. Ulama besar, mujtahid beliau. Makamnya mujtahid. Quran kon lé geuhafai, Teungku. Ka geupeuhafai Quran keu gob. Nyan ban hebat. Nyan ban ileumèe nyan. Peue neukheun gobnyan? Wara'a. Aku melihat pada waktu aku menghadiri pada maulidan-maulidan itu, yang terjadi pada kalangan umat Islam, Mereka yaqra'u ma tayassara minal Quran. Apa yang mereka lakukan di saat melakukan acara maulidan? Adakah joget-joget bersama yang menentang dengan nilai syariat? Adakah berkumpul antara laki dan perempuan sehingga dinamakan dengan khalwat dan lain sebagainya? Adakah orang membawa pesta miras, ureuëng mé makanan nyang hareuem-hareuem, ureuëng tagun makanan hareuem, ureuëng jak jieb minuman, ureuëng jak peugét pesta mabuk-mabukan pada khanduri maulidan? Tidak. Yang ada pada waktu mereka menghadirkan, mereka hadir ke suatu tempat, baik masjid, madrasah dan lain sebagainya, apa yang mereka lakukan di saat mereka hadir ke sana? Yaqra'u ma tayassara minal Quran. Ma tayassara minal Quran. Mereka membaca apa yang mudah yang mereka baca, yang ada dalam Al-Quran. Antara lain, watée ka meusapat-meusapat lagée nyoe, na ureuëng nyang baca. Peue buet óh watée bak acara maulid, beuet Quran ramé-ramé ku tadarus. Man salah ka tadarus nyoe. Baca Al-Quran ramé-ramé. Dan aku melihat mereka membaca, mendengarkan akhbar, berita-berita dengan maulid Nabi, mabda'u amran Nabi, dari phon Nabi lahé hingga dengan Nabi wafat. Mereka mendengarkan tentang kisah-kisah kenabian, kisah kerasulan, kisah mukjizat yang pernah ada bak masa Rasulullah, dan bagaimana Rasulullah menyelesaikan semua masalah, problem yang ada di antara umat-umatnya pada waktu itu. Tugas geutanyoe peue? Tajak tajak peugét maulid. Allah Taala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Kubé buet nyoe. Muhammadlah teladan itu. Tidak ada yang lain yang sah kita jadikan teladan kecuali orang-orang yang menteladani Rasulullah, maka teladanilah mereka karena mereka orang cinta kepada Rasulullah. Peugah droe umat Nabi Muhammad sabe-sabe ya thé. Peue umat droe keuh? Umat Muhammad. Beutôi? Beutôi. Tabukti. Nyan mi lakée bukti teungku kon lé bak ureuëng nyoe. Ka payah tatanyong bak Allah. Sabab Nabi Muhammad nyoe kekasih Allah. Cemburu geuh Allah. Itanyoe tapeugah Muhammad nyan habibi. Muhammad habibi, ya habibi, ya Muhammad. Nyang kheun habibi keu Muhammad, kon tanyoe, Allah. Jeuet peugah Muhammad itu habibi, silahkan. Tidak semua manusia yang mengatakan umat Muhammad, dia benar mengikuti Muhammad. Karena untuk mengikuti, untuk menjadi umat Muhammad yang diakui oleh Allah, tak semudah dengan yang kita bicarakan. Banyak aturan dan syaratnya. Antara lain, syarat utama na lam Quran tu. Nyoe tanyoe mandum umat Nabi Muhammad tapeugah droe teuh. Aneuk tanyoe umat Nabi Muhammad, meulintée tanyoe umat Nabi Muhammad, cucoe tanyoe umat Nabi Muhammad. Semuanya kita ingin menjadikan diri sebagai umat Nabi Muhammad. Man ék geutueng lé Allah. Neupeugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sebenarnya Muhammad itu adalah teladan bagi diri kalian semuanya. Ka beutôi lah, ilôn nyoe peuikot Nabi Muhammad, lôn nyoe peuteladan Nabi Muhammad. Geupeugah lé Allah Taala, ka reuta-reuta kah. Bèk meuka kapeugah haju ikah ka neuikot Nabi Muhammad. Na ka teu'oh umat Muhammad nyang beutôi. Sabab meunyoe Allah Taala ka geutueng geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, Allah Taala mengharamkan neraka kepada Muhammad. Dan Allah kalau telah mengakui dia itu umat Muhammad, Allah Taala mengakui kita umat Muhammad, Allah Taala akan ikut mengharamkan neraka kepada umat Muhammad. Hareuem hai neuraka ka seuntoh Muhammad, hareuem hai neuraka ka pajoh tuboh umat Muhammad. Gét ya Allah, hana kupuwoe neuraka tuboh ureuëng umat Nabi Muhammad. Tapi untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad nyoe, meugara teuh. Hai seumayang lima watée hana geupah, kiban lé umat Nabi Muhammad. Nyan bèk tapeugah brat-brat that. Bèk tapeugah meunteue deungon tajak ngon Honda na ureuëng gasien geujak ngon tapak treun geutanyoe jok Honda keu ureuëng gasien. Na cit makai nyan. Piôh-piôh. Oh, meunyo ka meunan keu kacok kah umat nyan. Ka han tatem nyan. Jadi bak meurumpok syafaat hawa jeuet umat Nabi Muhammad. Bak pakat peuna alamat lagée geupeubuet Nabi. Catat, na teuingat na cerita Abu Bakar. Abu Bakar, dua uroe Abu Bakar jeuet keupada khalifah seucara aklamasi geutunyok lé sahabat, beudôh Abu Bakar geujak meurumpok deungon Siti Aisyah. Peurtanyaan nyang geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Aisyah, aneuk lôn, na lôn hai ayah meutuwah. Hai aneuk meutuwah, lôn keuneuk tanyong bak droe keuneuk, nyang droe keukalon hai Aisyah." Lôn nyoe na nyang lôn peubuet nyang hana sama ngon Nabi peubuet?" Kheun Abu Bakar. Abu Bakar pangkat As-Siddiq. Manusia pertama yang membenarkan Rasulullah. Di saat orang lain meragukan tentang kebenaran Nabi Muhammad, Abu Bakar phon nyang jak. Ilôn meunyoe Muhammad peugah, nyan teuma Isra Mi'raj. Meunyoe Muhammad peugah Isra Mi'raj, ipeugah beukeulampôh poh 2 ijak suboh lom trok iwoe, padum goe ijak. Ilôn jangankan sigoe, 15 goe kupeudeh. Peue iseuôt lé Abu Lahab, santeun pungo kah ngon jih. Peue ijak ya dayang. Oh, watée ka geujaweueb lé Abu Bakar, nyan deh geupeutahom palai biet-biet. Tapi Abu Bakar nyan biet-biet geuh. Lé Abu Bakar geupeugah, "Meunurot gata, hai aneuk, meunyoe gata peugah buet nyang lôn peubuet sama ngon geupeubuet lé Nabi, nyang gata ngieng neuk putra nyang gohlom lôn peubuet nyang ata nyan na geupeubuet lé Nabi." Aisyah sira neukhém-khém, hai ngon ayah neuh, ngon ayah neuh, neukhém-neukhém, tapi ie mata brek-brok rhot. Terharu geuh geukalon ayah geuh nyan dub seutia, nyan dub sayang. Rupanya Abu Bakar adalah orang yang mengintip pergerakan Rasulullah. Hana buet Nabi yang tertinggal daripada Abu Bakar. Tapi geureumpok jaweueb lé Aisyah, "Na ayah, sipeue treuk nyang gohlom neupeubuet lé droen, nyang laén ka abéh neupeubuet mandum. Putra neuk nyang gohlom lôn peubuet, lôn keuneuk peubuet, ka peugah-peugah neuk kuhang umu lôn." Rasulullah, oh watée neuwoe dari masjid, begitu neutamong u dalam, dari malam ka lheueh geupersiapkan, Rasulullah, oh watée beungoh, geujak bi ruti keu Yahudi nyang na bak sagoe jurông jih. Yahudi teuh, na Yahudi buta nyang teunak-teunak Rasulullah uroe malam. Ipiôh teumeunak gata deungon itagai. Dalam ban teubleuet mata nyan Nabi Muhammad jih ikot. Jadi, i Nabi nyan dub iteunak lé Yahudi nyan. Hana soe tueng lé Yahudi nyan. Lheueh tuha igoe tan ureuëng buta, hi hana muoh tao. Keuluwarga hai tueng lé. Peunyakét luka-luki ban saboh badan. Rasulullah dengan penuh kasih sayang tiep beungoh jak. Hana absen meusiuroe. Sakét keu Nabi, adak sakét neujak. Neucok ruti, ka lheueh geupéh nyan, ni hana geupéh hana jipajoh hana igoe lé. Neucok ruti lé Rasulullah ka lheueh geutôb-tôb ka jeuet geutupông, ni apa lé Rasulullah ngon jaroe droeneuh. Ha, geucok ban trok Nabi nyan ka itu tho aju. Ka iha haba. Nyan teungoh geubi ruti. Na katuri kah Muhammad. Itanyong lé Yahudi nyan, bak soe itanyong bak Nabi Muhammad. Muhammad toh roh. Na goe Muhammad nyang paléh jih. Nyan abéh peungon ureuëng jih dari Meukah trok Madinah. Alah droe kuta, na meudeh droe-droe koi peungon. Nyan model-model nyan bahasa. Ikheun keu Nabi peue nyang teusulai lidah hai. Di Nabi makai ikheun, makai geupaham ruti. Ha, meunyoe geutanyoe kan tacok-cok pingan-pingan labah hai. Uma hai meunyoe model-model geutanyoe. Lheueh tabi caci maki teuh, talhôi. Bangsa Aceh geutanyoe bangsa mulia. Jadi Nabi teuh geubi ruti ka beureh, geubi ié, geubeudôh geuwoe. Neujak Abu Bakar geujak gantoe Nabi, watée ka lheueh geupéh ruti, geujak peuam. Na geupeuam dua boh am, itanyong lé Yahudi nyan, "Nyoe soe?" "Hai, peue soe, kau ureuëng biasa." Hai geupike lé Abu Bakar, sabab buta jih geupeungeut. "Hai, peue soe, kau ureuëng biasa?" "Kon, kah kon awak biasa. Biasa ureuëng nyang peuam ruti keu lôn ka lagée kah. Peue salah teuma uroe nyoe, hana gata lagée buet kah." Nyan ka abéh leumbut geujok lé Abu Bakar. Aléh pat silap, aléh pat hana beureh. Dudoe itanyong lé Yahudi nyan, "Nyang beutôi kah soe? Nyang hana kapeugah aku am lé, bah maté beudeh." Sira geuklik Abu Bakar geupeugah, "Alah, syedara meutuah." Musoh-musoh na nyoe Abu Bakar, "Ureuëng nyang bi ruti keu droe ka hana lé, ka meuninggai." "Soe lé nyang bi ruti keu lôn?" "Nyan keuh Muhammad nyang ka teunak ikah di kapiôh di teungeut keu sagai." "Oh, nyang bi ruti keu lôn nyan Muhammad. Oh, ma paki lôn aku teunak jih." "Adak ka lheueh ka teunak pih, ka lheueh bi ruti keu lôn." "Man droe keuh soe?" "Lôn nyoe Abu Bakar." Ya Abu Bakar geusesali droe geuh. Berarti keulembutan nyang na bak Abu Bakar han sama ngon keulembutan nyang na bak Nabi. Nyang taneuk peugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Abu Bakar telah menteladankan Rasulillah. Soe ureuëng nyang ék teuladan Nabi Muhammad? Allah Taala geujaweueb, "Hana mudah jeuet keu umat Muhammad. Tapi meunyoe ka lôn akui gata umat Muhammad, aman gata dunia dan akhirat." Peue treuk syarat jeuet keu umat Nabi Muhammad? "Liman kana yarjullah." Yang pertama yang menjadi syarat untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad adalah orang liman kana yarjullah, orang yang ingin bertemu dengan Allah. Kiban hi ureuëng galak meuteumé ngon Allah? Tagalak ngon han tagalak, tanyoe teutap meureumpok dengan Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, pasti geutanyoe akan bertemu dengan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita tidak akan pernah bisa lari daripada genggaman kekuatan Allah. Geutanyoe pasti akan geupuwoe. Geujaweueb dalam surat Al-Kahfi. Kiban makna bak ayat liman kana yarjullah? Dalam surat Al-Kahfi ada jawaban. "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Soe ureuëng nyang beutôi-beutôi, meunyoe tanyoe tapeugah liman kana yarjullah, saya mengharapkan Allah, saya mengharapkan akan bertemu dengan Allah, saya bercita-cita ingin bertemu dengan Allah. Peue treuk makna bertemu dengan Allah? Bertemu dengan rahmat dan keampunan Allah. Beugeubri ata nyan keu geutanyoe lé Allah. Peue treuk syarat ata nyan? Allah Taala geujaweueb, "Wa may yarju liqa'a rabbi." Bék peugah-peugah tok droe keu peureulée meurumpok keu ata nyan. Bék ka peugah-peugah mantong droe keu peureulée meurumpok ngon lôn. Na taturi ureuëng nyang hi meurumpok ngon lôn? Kiban ya Allah. "Wa may yarju liqa'a rabbi." Siapa saja yang ingin bertemu denganku, falya'mal amalan shaliha, kerjakan amal kebaikan. Meunyoe geutanyoe le that buet maksiat, nyan bék talakée-lakée rahmat bak Allah Taala. Hana gak jauh. Meutameudoa teungku na syarat. "Ud'uni astajib lakum." Kameudoa bak lôn kujok doa kah, tapi na syarat. "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Deungoe ata lôn peugah dan bék kareuna ureuëng laén kapeubuet. Kan na syarat. Liman kana yarjullah, orang-orang yang ingin bertemu dengan Allah, dialah yang mampu mengikuti jejak Muhammad. Tanyoe tayakin meurumpok ngon Allah? Yakin. Peue treuk nyang tayakin? Hai, na lom ikeue nyan. Wal yaumal akhir. Nyang nyoe pengikut Nabi Muhammad adalah manusia yang percaya dengan adanya kiamat. Tanyoe mandum tapeugah tapercaya ada kiamat. Tapi perkataan terkadang-kadang melanggar dengan aturan perbuatan. Semua orang mengakui, semua orang percaya hari kiamat itu ada. Hai ayah meutuwah, hai teungku-teungku bandum, yang dikatakan dengan orang percaya dengan hari kiamat bukan sekedar percaya kiamat itu ada, tapi percayalah apa yang ada pada hari itu pasti akan bertemu dengan kehendak Allah Taala. Ureuëng patéh uroe kiamat, ureuëng patéh na neuraka, anggu. Itanyoe mandum tapeugah tapatéh neuraka, tapi desya mantong tapeubuet, nyan ulo-ulo uheut. Nyang pengkhianat, penipu, munafik. Kalau kamu percaya ada kiamat, tentu kamu percaya ada neraka. Orang yang berkata, "Saya percaya ada neraka," maka kamu akan berhenti daripada berbuat dosa. Nyoe lagée nyoe ciri khas umat Nabi Muhammad. Na roh tanyoe kah? Ka roh deungoe ngon ilée. Nyoe teuka hana tadeungoe, tateuputai. Nyoe hase peubuet singoh beungoh aju. Pakon le that ranti nyang ka meucungon geutanyoe payah takoh sikrek-krek. Seulama geutanyoe mantong meuurusan deungon dunia, seulama geutanyoe ka meugeser, kalau sudah tergeser daripada cita-cita awal kita datang ke dunia, maka kamu akan sangat susah percaya adanya kiamat. Peugah kiamat patéh, tapi untuk persiap droe keu uroe kiamat, nyoe nyang hana mampu deh. Pakon hana mampu tapersiap droe untuk uroe kiamat? Karena geutanyoe berurusan dengan masalah duniawi. Dunia nyoe akan dipeugeulap akhirat geutanyoe. Kon hanjeuet mita péng, kumita ju péng beuleu, tapi péng nyan tajok keu akhirat. Sabab adak takeubah that inoe donya nyoe han tinggai si ticoi gob. Meunyoe beutôi-beutôi sayang keu hareuta nyang ka tamita, bék keubah inoe lam donya. Abéh geutanyoe beuabéh hareuta, cara tapike keudroe teuh. Hék that bak tamita meuteungoh teutat. Uroe malam hana taéh, lam jamok-jamok ikab tanyoe. Padum blaih goe keunong malaria bak tamita-mita péng. Óh maté-maté tanyoe ka icok lé awak peuubat malaria. Rugoe. Geutanyoe percaya ada kiamat, berarti kita percaya ada syurga. Meunyoe tapercaya na syurga, kenapa malas beribadah? Óh lheueh nyan teungku na tutoe siratal mustaqim. Uroe kiamat na hisab. Kurangi keujahatan, tambah keubaikan. Lheueh nyan geutanyoe na persidangan. Lheueh na persidangan berarti inan na keadilan. Maka jangan berbuat kezaliman dengan siapa pun. Setelah itu kamu akan mendatangi titian siratal mustaqim. Nan tudub sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe. Nyan lheueh geubantu geutanyoe dalam blang padang mahsyar, geujak bela geutanyoe, geujak jok syafaat, ngon syarat nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Gohlom trok ureuëng laén bak ulée tutoe ka awai geuplueng Nabi geujak dong keunan. Geungieng lé Jibril Nabi ka geuplueng. Jibril, Mikail, Israfil geuseutôt Rasulullah. Sidroe Nabi, lhée droe malaikat. Nyan ka bak ulée tutoe geudong. Nyang phon ék bak tutoe Siratal Mustaqim soe? Umat Nabi Muhammad barangkasoe. Nyan ban trok keunan nan teupeue geutanyong lé Rasulullah ban trok keunan. Masa teukeudi trok lom. Geutanyong jih bak droeneuh, geutanyong bak lôn. "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat mana? Nyan pat meutuléh Abiya lam kitab Daqaiqul Akhbar. Hadis tentang masalah kiamat nyang nan meutuléh. "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat mana? Lôn jaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah, aku ini umatmu." Na lhée boh peurtanyaan geujok lé Nabi. Nyan syarat bantuan. Nyan syarat keuneulheueh, Bu. Nyan bantuan keuneulheueh nyang geujok lé Nabi, nyan keuh bak tutoe. Sabab meunyoe teukeudi hana geujok bantuan lé Nabi, apui nuraka nyan kiban sie lé. Nyoe meuteun tutoe nuraka. Tanyoe tajak di sinoe. Lidah apui meuteun ngon tutoe. Nyoe tutoe nyoe itot lé apui nuraka dari phon geupeugét lé Allah. Padum treb ka geupeugét lé Allah Taala, meusigoe na tutoe ngon apui. Dub na tutong ka. Ateueh aspal tajak mirah tapa teuh. Nyoe teuh peugah-peugah teuntang nuraka ka. Kiban cara teuma. Meupikiran ka. Tapi taneuk piôh bak ata jih pih hase di nyoe. Cit na dua boh bit, kutapeuhabéh, kutameuseudekah. Dumpeue sayang di tanyoe, keu droe teuh sayang, keu cit pih sayang teuh. Dumpeue sayang teuh. Nyan awak teuh taneuk jak teuh tutoe, nyoe lidah apui kan keunoe watèe. Na, kana tamagun itu bak khanduri ka. Kana tagun-tagun kuah beulangong ureueng droen ka. Nyan teutap udeb apui raya, hôi jak lidah apui lam beulangong itamong ka. Meunan cit apui nuraka. Andai kata hana meutheun ngon tutoe, nyoe tutoe apui nyoe watèe. Karena meutheun ngon tutoe, apui sayang sampai lidah apui meuglong. Lidah rot noe iék keunoe, lidah rot noe iék keunoe. Nan teupat tanyoe tajak, la dalam terowongan api. Ia teuh ulèe teuh apui. Hang kupeudeh, taeu ilèe trok peudeh. Bèk ilèe neupeudeh bagah-bagah that. Ilôn pih gohlom peue. Geutanyong lé Nabi, "Ata'budullah fi dunya?" Meunyoe gata tapeugah umat lôn na taibadat dalam donya? Na, ya Rasulullah. Ka lheueh geupareksa bunoe lé Allah Taala, na droe-droe na goe idéh bak mizan. Oke. Pertanyaan kedua, "Ataubata fi dunya?" Ka ibadat na, idroe ka na ka peubuet desya lam donya jameun ka na? Nyo, ya Rasulullah. "Ataubata fi dunya?" Ka lheueh ka taubat? Ya Rasulullah, ka lheueh lôn taubat masa lam donya dan bunoe ka lheueh geupareksa lé Allah. Nyoe pat bukti keureutah nyang na bak lôn. Pertanyaan terakhir. "Atusalli alayya fi dunya?" Adakah engkau pernah bersalawat kepadaku masa di dunia? Nyan pertanyaan. Adakah engkau bersalawat kepadaku masa di dunia? Na ka meusalawat keu lôn lam donya jameun? Meunyoe tanyoe na roh tameusalawat, "Innallaha wa malaikatahu." Uroe malam na tameusalawat itanyoe keu Rasulullah. Meunyoe teukeudi na tameusalawat, barô jeuet tajaweueb. Meunyoe hana tameusalawat, bèk peungeuh-peungeuh, keu malaikat maut inan geudong. Kok geutalé tiga treuk, hana kuburan, hana soe tanoh. Geujak peungon lé malaikat maut, nyan lam kitab neupeugah, "Atusalli alayya fi dunya?" Adakah engkau bersalawat kepadaku di dunia? Man ka hana tameusalawat watèe laén ramé-ramé teungku, bunoe ka lheueh tameusalawat. Nyoe na ka jeuet seulama dalam buleuen Rabiul Awal nyoe, tanyoe lheueh-lheueh meugrib ka. Lheueh-lheueh meugrib nyoe na beurangkasoe jeuet. Nyan lheueh tasambayang meugrib bèk ilèe tawoe. Aléh pih gurèe na, dumpeue na. Nyoe geutanyoe nyang ka jeuet keu ahli seumbahyang jamaah teutap. Inoe bak masjid ayahanda geutanyoe Teungku Syik, Teungku Haji Keuchik Leumie. Meuseulaweuet lah ya Nabi salam alaika meusigoe trok, dang-dang tapreh Isya. Malam hana beuet, tameuseulaweuet antara Maghrib ngon Isya. Leubeh-leubeh dalam buleuen keulahiran Rasulillah. Ini adalah kado terbaik nyang geutanyoe bri keu Rasulullah. Nabi, nyoe tanyoe kan tapeuringat uroe lahé Nabi. Hari ulang tahun lah. Yang selayaknya hadiah apa yang kita berikan kepada Rasulullah? Kado macam mana yang berhak tanyoe bri keu Nabi? Nabi nyoe ulang tahun neuh. Walaupun Nabi hana lé bak mata tanyoe, tapi Nabi mantong hadir dalam kehidupan tanyoe. Syariat Nabi mantong berlaku dalam kehidupan tanyoe. Karena Nabi neupeugah, "Hidupku matiku hanya untukmu," ka geupeugah lé Rasulullah. "Udeb lôn hai umat keu lôn, udeb lôn hai umat keu gata, dan maté lôn juga keu gata," geupeugah lé Rasulullah. Sampai ngon uroe kiamat, lôn nyoe keu gata kon keu gob. Apa kado terindah yang berhak tajok keu Rasulullah? Ajari keluarga kita dengan beribadah. Pakat keluarga tanyoe, peugah bak droe tanyoe, peurunoe aneuk-aneuk tanyoe. Semoga mereka mau tunduk dan patuh terhadap wasiat Nabi Muhammad. Nyang kah wasiat Nabi? Ngon tajak beuet. Ngon jak beuet nyoe tanyoe ureuëng teurimong wasiat Nabi. Nyang keujeuet, dalam kitab Barzanji, óh watée ka lheueh neupeugah teuntang kisah-kisah keulahiran Nabi, ka lheueh neupeugah teuntang bukti-bukti nyata fadilah ureuëng khanduri maulid untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, geutôb teungku dalam kitab Barzanji. Khatam Barzanji neumulai, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Kita percaya Allah Ta'ala telah menciptakan syurga. Syurga beserta nikmat syurga, kita mengakui semuanya telah ada. Kalau kita bertanya, untuk siapa Allah menciptakan syurga? Untuk siapa Allah Ta'ala memberikan nikmat yang ada di dalamnya? Jawaban yang tepat, sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Semua itu akan Allah Ta'ala serahkan secara percuma. Sa'du, untuk siapa? Allah Ta'ala menciptakan itu semua bagi umat Muhammad yang banyak bersalawat dan mengucapkan sejahtera kepada Rasulullah. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Keu geutanyoe teungku geujok syeuruga nyan, kon keu gob, keu geutanyoe. Tanyoe teuh, tanyoe nyang tabuktikan cinta kepada Rasulullah. Bagaimana caranya? Cara terindah, cara termudah kita mengakui diri sebagai orang yang mencintai Muhammad, tidak mungkin bisa keluar sebutan yang banyak dengan nama Rasulullah kecuali kita terus mengingat kepada Nabi Muhammad. Bék beu-o-beu-o tameuseulaweuet, meuseulaweuet beujai-jai. Ya, insya Allah Taala göt akai geutanyoe. Na aneuk teubatat. Baca seulaweuet teungku beuleu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mah hana kucok kubagi. Ibadat paling mangat nyang ka seulaweuet. Nyoe bék meuseulaweuet tok sampai seumayang treuk. Tapi droe bagah-bagah that cok kesimpulan oh tu. Ngat göt seumayang beuleu seulaweuet, karena ureuëng lé meuseulaweuet leumbut até geuh dan trang kehidupan, beureukat udeb teungku insya Allah. Tiep uroe tiep takhanduri maulid ju, hana payah preh Rabiul Awal tadi. Tateubiet teungoh beungoh bak keudè kupi meuteun, na ngon geutanyoe, jieb ie bersama. Na péng geutanyoe meudua boh glah ie untuk tajok beungon. Ka jeuet lôn bayeue. Lôn khanduri maulid. Tabloe eungkôt puwoe u rumoh, niet nyan untuk tapeumulia Rasulullah. Karena Nabi neuyue puwoe makanan nyang haleue keu aneuk. Taingat, peue peue neujak bloe makanan nyang haleue, peurintah Rasulullah. Berarti maulid cit. Nak mandai kata hana lahé Nabi Muhammad, na taturi haleue ngon hareuem deh. Hana nggu. Oh, mangat agoe ingat maulid Nabi. Kan hana mangat barokon, hana tatupeue. Hana tatuoh. Hana nan bak geutanyoe. Makanya bék jiôh tanyoe deungon beuet. Syedara-syedara meutuwah, teungku-teungku banmandum, nyoe jeuem poh 11 kureueng 15 minét untuk tatôb acara nyoe. Nyang peureulée geutanyoe bayangkan, geutanyoe renungkan kehidupan Rasulullah dari awal mula datang hingga dengan wafat Rasulullah. Jangan bayangkan Rasulullah itu orang yang hidup bahagia sepanjang hari-hari yang beliau lalui. Tidak sama sekali. Sedih kan? Meunyoe taingat kisah-kisah kelahiran Rasulullah, perjuangan Rasulullah, sang teungku mubu hai tapajoh, han tajeuet éh. Andai kata geutanyoe taneuk éh siat, taneuk istirahat. Meunyoe geutanyoe hadir deungon perjuangan Rasulullah, taingat-ingat karena na geupeugah lé gurée-gurée teuh, nyan bak taéh teungku roh tabeudôh lom. Hana cocok sang. Kalau seandainya kita lewati hari-hari yang tersisa, kita membelakangi amanah Baginda Muhammad. Jadi, Nabi tanyoe tapeugah singkat, Nabi tanyoe lahé teungku yatim. Asyaddul yatim, seberat-berat yatim adalah anak yatim. Yatimun la yarau wajhal abi. Mereka para yatim yang tak pernah bisa melihat wajah ayahnya. Di antara aneuk yatim nyang hana kalon wajah ayah adalah Baginda Rasulullah. Maka meunyoe na di antara geutanyoe memang ka yatim deuh, ataupun aneuk tanyoe ka yatim, jangan bersedih. Yatim itu bukan kehinaan, tetapi yatim adalah salah satu segi kemuliaan. Buktinya Allah Ta'ala meyatimkan Baginda Muhammad. Hana hina teungku aneuk yatim, aneuk yatim adalah kemuliaan. Walaupun geutanyoe kon Rasulullah, tapi bak saboh sagoe geutanyoe ka meuhi rot sama-sama yatim. Pakon man geupeuyatim Nabi lé Allah Ta'ala? Pakon geujak peuyatim ayah? Pakon geupeumeuninggai ayah? Nyoe le that hikmah nyoe. Bék na ureuëng jak tudoh Nabi Muhammad watée geudakwah ata geupeurunoe lé ayah geuh. Meuninggai nek, bék meudaleh ngon nek, meuninggai mak, bék meudaleh ngon mak. Hai syaram dua, ayah-ayah, bunda-bunda bandum. Detik-detik kelahiran Rasulullah, na peuet droe ureuëng nyang memang ureuëng nyan dalam sejarah ka wafat, tapi bak malam nyan geukeumbalikan lom lé Allah Ta'ala. Ha, meunyoe tadeungoe lé geutanyoe na Aisyah, na Siti Asiah, na Siti Hawa, óh lheueh nyan na Siti Maryam, nyan lagée neupeugah dalam kitab Barzanji. Empat manusia perempuan, perempuan pilihan Allah Ta'ala kirim. Kiban cara geuhadir ureuëng nyan? Semuanya mudah dengan kehendak Allah. Dan na peuet droe manusia teungku nyang peungon Siti Aminah lahé, nyoe tapeugah singkat. Singkat mantong tapeugah sabab watée bacut treuk, lôn rencana lôn piôh ka bunoe. Kalau lôn peugah nyoe, tapeugah haba bacut mantong. Ha, teuma lôn kalon ureuëng droeneuh pih. Ha, meunyoe teukeudi that nyan lôn peugah, lôn jak ulo-ulo droeneuh. Artinya, ka barô neuduek ka teuawong, lôn peutheun-peutheun. Ha, ada hai teupeutheun. Ha, bacut-bacut. Lagée bunoe tapeugah, lôn keuneuk peugah lôn sakét. Teumeureumpok ngon Rasulullah malée geutanyoe. Habéh ôk sakét di kah ka kunyéh hana mo. Geudhôt teungku. Maka jih minta-minta alasan. Nyang sakét badan, lidah ka hana sakét. Ha, sabab geutanyoe teungoh tipu-tipu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," uroe kiamat. Peue atra nyang ka lheueh geujok lé Allah Taala geutanyoe mandum. Malam nyan teungku na ureuëng inong peuet droe, manusia nyang mantong na dalam dunia. Nyan nyang peungon Siti Aisyah. Apa kon nyang peungon Siti Aminah? Soe ureuëng nyan? Nyang pertama, Fatimah. Soe Fatimah nyoe? Meunyoe meutuléh dalam, meunyoe geupeugah-peugah dalam sejarah, geukheun keu gobnyan Fatimah Syam. Ureuëng nanggroe Syam. Ureuëng nyang sangat mencintai Siti Abdullah. Orang yang sangat mencintai Abdullah, tetapi Fatimah kon jodoh daripada Abdullah. Abdullah jodoh daripada Aminah. Hana kuéh-kuéh ngu, hana teuntée keumuliaan, hana peukeunong-peukeunong. Nah, hana cinta ditolak dukun bertindak inan. Nah, jadi geupeugah lé Fatimah, meunyoe memang Siti Fatimah, meunyoe memang Abdullah droeneuh kon jodoh lôn, hana masalah. Neumeudoa keu lôn beuna jodoh nyang laén, walaupun gobnyan dalam keuadaan keucewa geuba watée nyan. Ha, watée nyan keucewa. Hana dendam, bukti hana dendam, malam lahé Rasulullah, malam lahé Siti Aminah, Fatimah neujak. Sahabat karib geuh. Oleh nyan, nyang peungon Siti Aminah melahirkan, nyoe lôn peugah ata nyoe, ata nyoe, ngat na seumangat. Ngat na seumangat bak tapeumulia uroe lahé Rasulullah ataupun orang-orang yang menyanjung, bukan mengagungkan peue atra nyang neupeugah lé Rasulullah. Han rugoe ata nyoe. Lé ureuëng nyan cuman geujak kalon proses Nabi melahirkan, leubeh bak nyan tan. Geujak peungon Siti Aminah. Ka lheueh neupeugah lé Aminah, walaupun Aminah até geukalon ureuëng peuet droe bunoe Siti Asiah, neukalon Siti Hawa, geujak peuturi droe ureuëng nyan. Mudah nyan bagi Allah. Meunyoe hana tapeucaya ata nyan, Bu. Dan nyoe peureulée tapeutrang kan, ureuëng nyan kon burông, bék neupike burông deuh. Hai ureuëng ka meuninggai trok nyan kon burông, kon arwah, nyata geupuwoe lé Allah dengan keharuman yang bermacam-macam. Malam lahé Nabi geubuka pintoe langét lé Allah Taala, deuh ubena pakaian nyang na dalam syeuruga. Sehingga Siti Aminah gobnyan hana merasa sakét. Watée teungoh melahirkan nyan hana sakét, pakon? Deuh neukalon warna-warni syeuruga. Neupeugah lé Allah Taala, "Jibril, ci peugah that bak awak nyoe, peugöt syeuruga beubeureh. Ubena pakaian nyang indah-indah, ci peutreun that keudeh, ci peubeureh that." Ha. Aisyah, bukon Aminah, gobnyan aman. Nyang keudua, nyang peungon Siti Aminah, nyang peurtama bunoe Fatimah, nyang keudua Suwaibah Aslamiyah, lamiet Abu Lahab. Ha, lamiet Abu Lahab nyang seulama hamil Siti Aminah, nyang ngieng-ngieng kalon. Ha, Abu Lahab ada nyang deungoe akai. Aneuk keumuen, adik ipar. Nyang keulhèe, Nyang peungon Aminah melahirkan bak malam nyan Ummul Aiman, pembantu nyang na i rumoh. Nyang keupeuet, Syafa. Syafa ini adalah orang dekatnya Siti Aminah. Jadi neupeugah lé ureuëng nyoe bandum dalam ahli sejarah, artinya geunukilkan haba-haba ureuëng nyoe lé para ahli-ahli sejarah, sirah nabawi, baca kisah-kisah Nabi lagée tapeugah nyoe. Walaupun le khilaf-khilaf, tetapi lé geutanyoe tacok nyang mudah-mudah untuk tanyoe tapahami. Neupeugah lé ureuëng nyan, "Tidak aku lihat pada malam itu kecuali hanya cahaya sahaja." Nyang neuthée lé Suwaibah. Nyang neukalon lé Suwaibah, óh watée Nabi ka lahé. Proses Nabi watée lahé, Nabi ka sempurna. Bulée mata Nabi ka lheueh keunong ceulak. Hana wiladah. Karena lagée dalam Yah Talib, wiladah tan meuligan ka lheueh ka tan yoh masa na. Ka lheueh pusar, ka lheueh mukoh dan ka beureh, ka selesai. Oleh nyan, Nabi ka lheueh neukhitan. Luar biasa. Nabi neukalon u langét, jaroe Nabi tergenggam, hanya telunjuknya yang terlepaskan. Nyoe mengisyarah dengan bermacam-macam. Perjuangan Rasulullah panyang, nyang neuneuk mé lé Rasulullah adalah agama tauhid. Mentauhidkan Allah dan kedudukan Nabi Muhammad itu tinggi. Dan siapa yang meninggikan apa yang ditinggikan oleh Rasulullah, al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Islam ini agama yang tinggi, agama yang sempurna. Kalau kita ingin sempurna, ingin kedudukan yang tinggi dunia wal akhirah di sisi Allah, maka tinggikan apa yang ada dalam Islam. Ureuëng khianat, ureuëng merendahkan Islam, ureuëng nyang geupeuhina lé Allah. Adak barangkaban hayeue, tetap hina. Ka. Nyang lagak, nyang hayeue ka. Óh watée baroe jih ureuëng nyan, ureuëng nyan kan cuman geukalon sagai, geukalon proses kelahiran. Geukalon proses kelahiran baginda Nabi Muhammad dan geupeungon Siti Aminah melahirkan bak malam nyan. Watée lheueh geupeungon Siti Aminah melahirkan bak malam nyan, peue teuma balasan Allah Taala kepada ureuëng-ureuëng inong nyang peungon Siti Aminah? Cuman peungon, geujak bi keugeumbiraan. Kon keu Rasulullah geujak peugeumbira. Mak Nabi. Meunyoe tanyoe tapeumulia Nabi kan brat lom. Allah Taala, óh watée geujok lé Allah Taala geubalah, Fatimah. Fatimah. Fatimah nyang peungon Siti Aminah. Óh watée gobnyan dudoe meurumpok judo nyang laén, meulalui rahim Siti Fatimah, lahé salah sidroe sahabat nyang neupeucaya lé Rasulullah, nyang nan gobnyan Utsman bin Abdil As. Utsman bin Abdil As neutunyok lé Nabi, "Anta imamun liqaumi." Kamu itu akan menjadi pemimpin di tengah-tengah para kaummu. Padahai gobnyan ureuëng biasa. Fatimah ureuëng biasa. Tetapi geubalah lé Allah karena mak gobnyan setia dengan mak Nabi, geubalah aneuëk orang yang hebat. Nyang keudua, lé Suwaibah, gobnyan lamiet. Ngon sabab geujak peungon Nabi, geujak mé beurita geumbira, geupeumeurdeka lé Abu Lahab. Geujak peumeurdeka lé Abu Lahab karena bahagianya Abu Lahab bak watée nyan. Dan Abu Lahab karena geupeumeurdeka, dalam riwayat bermacam-macam riwayat, patéh ngon hana patéh, tapi nyan ka lheueh geubri rahmat lé Allah Taala. Dengan kehadiran Nabi Muhammad kafatan linnas, basyira wa nadhira. Muhammad itu rahmat bagi semuanya, jangankan untuk orang beriman, keu kafé teungku meurumpok rahmat. Hana meurumpok i donya, woi peugah. Nyan bu ié nyang jieb-jieb lé kafé-kafé nyang hana patéh Allah Taala, hana patéh Rasulullah. Punya ata droe, kan ata lahé bak nur Nabi Muhammad tu. Cuman diingkar. Kan inoe tok teungku Nabi geubantu rahmat lil alamin sampai trok uroe kiamat. Meusidroe hana soe tem tanggong jaweueb teungoh uroe kiamat untuk buka persidangan Allah. Meusidroe hana soe meuhadap. Yang berani berhadap dengan Allah, berhadapan dengan Allah, hanya Baginda Muhammad. Peue neupeugah lé Nabi, "Ya Allah, neubuka keudeh persidangan, sayang hamba Droen, ya Allah. Awak nyoe cukup seungsara ika. Neubuka ju keudeh sidang, keuputosan ngon nyata, ya Allah. Masalah syeuruga ngon neuraka ieu keudroe indreuk." Laén sidroe hana soe jak. Ngon gara-gara Nabi geujak meurumpok dengan Allah, kafé-kafé bagaih meurumpok sidang. Walaupun lé geusidang bagaih na keusimpulan. Di meunan jinoe. Tetapi nyang taneuk peugah na rahmat. Geubri rahmat lé Allah. Abu Lahab sendiri pun geupeugah, "Lôn nyang na aman tok malam Senin." Nyan asai malam Senin di Abu Lahab nyan ka aman nyan. Ié ka na, kueh na. Nyan bahasa tanyoe na kueh ulèe garéng, na timphan-timphan balon saboh. Rahmat, rahmat peumerdeka. Beurangkasoe mantong nyang peumulia Nabi geupeumulia lé Allah. Ummul Aiman, orang biasa. Ummul Aiman. Peue balasan Allah Taala keu Ummul Aiman? Karena gara-gara mak gobnyan toe deungon Siti Aminah. Gara-gara gobnyan geujak peungon Nabi bak malam nyan, malam kelahiran Rasulullah. Peue geujok lé Allah Taala? Allah Taala geujok kepada Ummul Aiman sidroe sahabat nyang paleng hayeue, nyang geuboh nan gobnyan, nyang nan gobnyan geuboh nan lé Ummul Aiman, geuboh nan lé mak geuh, Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid nyoe soe? Panglima perang pertama nyang geulantik lé Rasulullah di bawah kepemimpinan Usamah bin Zaid. Abu Bakar tiep muprang, Usamah bin Zaid pimpinan. Oh, betul. Berarti Nabi kan, oh, na piléh-piléh gaséh di. Hana geuteupeue Rasulullah tanyoe. Nabi dudoe teungku. Ha, berarti kan geulantik ureuëng bantu nyan. Meutingat geutan Rasulullah tanyan, tapi na keulebihan geujok lé Allah. Sidroe treuk teungku, syafaat. Linto daripada Ummul Aiman adalah aneuk gobnyan Usamah bin Zaid, óh lheueh nyan linto gobnyan Zaid bin Harisah, sahabat nyang cukup saleh. Geubri aneuk lé Allah Taala deungon peurkawinan gobnyan, Usamah bin Zaid, Usamah bin Zaid panglima prang. Nyang keupeuet syafaat. Syafaat ngon nyang peungon Siti Aminah, sahabat dekatnya Siti Aminah baru jih. Geubri aneuk lé Allah Taala sidroe kepada syafaat Abdurrahman bin Auf, sahabat kaya yang sangat dermawan pada masanya. Nyan até han cit péng muprang, péng Abdurrahman bin Auf jok. Teungku, lheueh lahé Nabi, neupeususu lé Aminah beuh. Dudoe neucok Rasulullah neupeususu lé Suwaibah Aslamiyah, nyang peungon bunoe, gobnyan pih na geupeususu siat. Adat daripada ureuëng Arab, troklah daripada golongan Bani Sa'ad bin Bakar. Salah satu daripada awak Bani Sa'ad nyan adalah Halimatus Sa'diyah. Singkat tapeugah, Halimatus Sa'diyah lagée tadeungoe-deungoe dalam cerita, geujak deungon unta capi, aneuk dalam gendongan, hana lé ié susu. Gobnyan ureuëng gasien, lakoe geuh gasien mandum gasien. Teutapi lheueh geucok Nabi geubri susu, lheueh neucok Nabi neuasuh, maka perubahan 1000 persen terjadi. Unta gobnyan puléh, susu gobnyan iteubiet lom. Ubena binatang-binatang nyang gobnyan peulihara mandum teumbon. Di sampéng teumpat gobnyan duek, ubena naleueng nyang anoe beurathui, nyang ateueh batée itimoh naleueng. Mandum ureuëng beureubutan untuk tinggai inan. Kon gara-gara nyan, Teungku. Kon gara-gara peue laén, gara-gara trok gara-gara geupeutimang Nabi Muhammad, gara-gara na Rasulullah sajan geuh, sehingga peue-peue laén rahmat, rahmatan lil alamin. Tanyoe beuna Nabi Teungku sajan. Ha, kiban makna beuna Nabi sajan, ikot nyang geupeugah lé Nabi, jaga nyang geujaga lé Nabi, sayang nyang geusayang lé Nabi, benci nyang geubenci lé Nabi, semampu nyang bisa tanyoe lakukan. Maka Nabi paling dekat, Nabi paling dekat dengan ureuëng gasien, Nabi paling dekat dengan aneuk yatim. Ureuëng-ureuëng gasien nyoe galak keu Rasulullah. Ha, bahkan Nabi nyan cit meunoe, jeuet bai Nabi, pat-pat nyang na aneuk yatim lôn yah hai, pat-pat nyang na ureuëng gasien lôn panglima geuh. Nabi kon ureuëng gasien beuh, bèk salah-salah andreuk. Rasulullah watée deuk na jameun geuikat pruet ngon ija-ija, geugantung ngon batée lagée dalam sejarah, geutawarkan lé Allah Taala gunong meuh kepada Rasulullah, neupeugah Nabi, "Bèk ya Allah." Pakon barokon hana geutawar lé Allah? Karena hana soe teupeue. Dua uroe dua malam Nabi hana geupajoh makanan. Dudoe baru geuteupeue lé para sahabat. Geuklik Saidina Umar. Nyan ban peujuangan Rasulullah. Óh watée ka geuteupeue lé ureuëng laén, peue geukheun lé Nabi, "Ya Allah, ubena umat lôn nyang na dalam donya bèk neupeudeuk lagée deuk lôn, ya Allah. Teukeudi neupeudeuk, ya Allah, neupeudeuk lôn mantong." Nabi pernah neupeugah lé Aisyah dudoe, pernah berbulan-bulan Nabi hana pajoh makanan. Watée ngon Siti Khadijah jameun, watée ka bak ujong-ujong, nyan keujadian nyata. Ka. Umu Nabi 4 thon, geucok lé Halimatus Sa'diyah, jak puwoe bak Aminah. Neupeutimang lé mak 2 thon, kheun Siti Aminah, "Muhammad, bèk terutang lôn deungon ayah droeneuh. Bék terutang lôn deungon keuluwarga ayah droeneuh. Neuh, gata ka rayeuk, kana usia gata 6 thon. Ummul Aiman, persiapkan putra nyang na, beukal geutanyoe. Insya Allah, Muhammad, singoh geutanyoe tajak ziarah kuburan bapak gata, tajak ziarah syedara ayah-ayah gata nyang na di Madinah. Ya, insya Allah. Nyan keuh ziarah pertama Nabi. Nabi hana neutoh bayang wajah ayah. Hana neutoh lé Nabi kiban hi wajah ayah nyan. Cuma neudeungoe-deungoe sagai ayah, walaupun ata nyan hana geutanyong-tanyong, tapi soe aneuk teungku nyang hana teuingat keu ayah? Soe aneuk yang tidak merindukan ayah? Begitu juga Rasulullah. Nabi Muhammad kecil usianya 6 tahun. Berjalan 500 kilometer perjalanan dari Mekah menuju kepada Madinah, 500 kilometer. Lam uroe tarék teungku jak. Makanan seala kadar, ngon unta saboh. Aminah duek di ateueh, Ummul Aiman neuhue neugantoe-gantoe. Rasulullah nyang duek di ateueh. Óh watée trok Nabi bak kuburan ayah, neukheun lé Siti Aminah, "Muhammad, ka trok." Watée geukheun ka trok, meuri pucat Rasulullah. Raut wajah na, tetapi ie mata Nabi berkaca-kaca. Hana teuntang bayang, putra, kiban hi kejadian bak watée nyan, kiban perasaan Rasulullah hana teuntang bayangkan. Neukheun lé Aisyah, neukheun lé Aminah, "Muhammad, keunoe. Nyoe kuburan ayah gata." Tanpa dikomando, Nabi langsong neumeuteuôt. Neucrueb. Neupeuduek muka di ateueh batée jeurat. Musôk-musôk na neuklik Rasulullah. Neuklik habéh-habéh. Entah apa yang ada di dadanya. Entah apa yang ada dalam hatinya. Dia sedang membayangkan bagaimana bentuk raut wajah ayahnya, ayahandanya, tiba-tiba yang terlihat hanya makbarahnya. Dubna ancô até Rasulullah. Wah, that. Klik Nabi, klik sabe-sabe, kurang sabe klik. Entah ngon wafeuet keu Rasulullah. Sabe-sabe Nabi sigohlom wafeuet, watée geulewat antara Mekah dengan Madinah, meunyoe lewat keunan, Nabi sabe-sabe geubong. Wa yabki, wa yabqa man haula. Watée ureuëng geukalon Nabi klik, maka ureuëng laén juga klik. Karena geuklik biet-biet. Syaram doa. Pedih. Kehidupan Rasulullah masa kecil pedih. Sampai ngon Nabi wafeuet pedih. Maka geutanyoe nunggu meunoe. Bèk le that keluhan dalam udép nyoe. Bèk le that masalah meunoe, masalah meudeh, peugah meunoe, peugah meudeh. Apa yang kita dapat? Bukan cobaan yang besar, sabar kita yang kurang, bukan nikmat yang tidak ada, tapi syukur kita yang sudah tidak lagi kita lakukan. Nyoe masalah. Ka seupôt uroe, ka jeuem kira-kira jeuem karab poh 4. Ka leuhô lah. Nyang payah piôh bak jalan. Kheun Aminah, "Muhammad, jak woe lé nyan jeuet." Ingat tajak lom. Kheun lé Rasulullah, "Mak, bèk tawoe jeuet. Taéh inoe simalam ngon ayah jeuet." Malaikat geuklik, Bu. Ubena batèe-batèe nyang na inan geuklik mandum. Ubena binatang nyang na inan lam sagoe nyan imoe mandum. Karena mereka tahu bagaimana yang dirasakan oleh Rasulullah. Pakon tanyoe teungku brôk akai teuh? Pakon geutanyoe lagèe-lagèe nyoe cara tateumike tabe-tabe? Pakon aneuk-aneuk geutanyoe, generasi geutanyoe uroe nyoe? Mereka sangat jauh dengan Rasulullah. Maka bala lagèe-lagèe nyoe macam tanyoe teungku hana tho. Peunteng that teungku tapeuingat acara Maulid Nabi. Bèk ilèe tapeugah peue laén teungku, meutapeugah hana jeuet hai keuneuk. Padahai Nabi woe. Karena ka geubujuk-bujuk lé Siti Aminah, beudôh woe. Hana jiôh teungku woe, 2 kilo. Dari kuburan ayah, leubeh kureueng 2 kilo. Na nyang peugah leubeh bayeue. Aminah tiba-tiba neukheun bak Ummul Aiman. "Ummul Aiman, nyoe bunda, tapiôh siat jeuet, maka sang hana mangat peurasaan lôn. Mumang lôn sang." Jeuet lé bunda, ka geupiôh. Aminah memang teugeujak dalam keadaan kureueng sehat. Watèe Aminah ka neutreun di ateueh guda dengan Rasulullah, dengan Muhammad kecil, neukheun lé Siti Aminah, "Neuk, keunoe lé siat. Neubeudôh Rasulullah neuduek, inoe duek neupeugah. Duek treuk Nabi, di sampéng mak neuh. Putra neukheun lé Aminah. Muhammad, tapeuizin aneuk, mak éh lam leumong gata siat. Rasulullah neupeugah, "Jeuet mak neuéh ju lam leumong lôn." Neubeudôh Siti Aminah neupeurubah badan. Ateueh tanoh bu, hana tika. Hanya itu yang ada. Ngon pakaian nyang na bak badan. Neubeudôh Nabi neuduek simpan. Aminah neupeurubah ulée dalam leumong Rasulullah. I Nabi neukalon ateueh wajah mak, Aminah neukalon ateueh Rasulullah. Ie mata Aminah meuléng-léng. Neutanyong lé Rasulullah, Nabi hana geumuphom, mantong aneuk miet. Pakon mak neuklik? Hana, neukheun, ka lheueh lôn jak intat gata bak ayah gata. Até geupeugah ayah geuklik lom. Wah, peue sineuk pakat woe mak. Nak meudeh keu taliwang lom meunyo bahasa tanyoe. Teudah geupeugah, "Muhammad, mak leumoh that neuh, babah lôn phét, mata lôn meuri hana trang, thang lôn sakét." Ummul Aiman muphom. Ada sesuatu yang tersimpan, yang tersembunyi daripada muka Aminah. Aminah rupa jih teungoh brat that sakét. Man geusöm bak Rasulullah. Neucok jaroe cék Nabi. Jaroe Rasulullah, jari kecilnya Rasulullah yang sangat mungil, yang sangat indah, yang sangat lembut. Neugusok-gusok ulée Siti Aminah. Geucubit bak ulée. Peue geukheun lé Siti Aminah? "Wahai Muhammad, kalau seandainya na Allah Ta'ala mengkehendaki kita berpisah, wahai ananda, tabahkan hatimu. Janji Allah Ta'ala pasti akan tertepati. Lôn Muhammad hana keucewa, andai kata meuninggai lôn, lôn hana keucewa. Lôn ka lheueh lôn intat gata neuk keu dunia, dan lôn ka lôn duek sawa-sawa gata, wahai Muhammad. Maka aku sangat bahagia dan aku merasakan sangat senang karena Allah Ta'ala neupiléh lôn untuk lôn peulahé gata, dan lôn ka lheueh lôn intat gata bak ayah gata." Rasulullah geudeungoe, hana muphom. Rupanya nyan bahasa perpisahan ka lakée-lakée idin. Geupeugah lé Aminah, "Hai aneuk meutuwah, teruslah melangkah. Allah ada bersamamu. Anak hana lé kamoe aneuk, gata mantong na nyan. Seulama gata mantong na tajak-jak dalam dunia nyoe, lagée nyang ka lheueh lôn kalon ilôn masa lôn kandong gata aneuk meutuwah, maka alangkah bahagianya daku. Aku tetap ada di sampingmu, wahai anakku." Boh bak aneuk miet blah 1 SD. Bak aneuk miet umu 6 thon. Kiban cara tapeugah haba muphom. Hana treb bak nyan. Aminah geukalon ateueh Rasulullah. Geuneuk beudôh hai. Geucok jaroe aneuk mandua blah, geupeuduek bak muka, geupeuduek bak dada geuh. Geuyue tikui Rasulullah, geuyue com bak talak geuh tiga. Lheueh neucom lé Nabi, Aminah menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Nabi gohlom geuteupeue Aminah meuninggai. Hana geuteupeue. Neupike lé Rasulullah, Aminah neuék, neuistirahat. Ummul Aiman ureuëng dewasa geukalon Aminah ka hana lé. Geukusuk-kusuk bak bahu Nabi, hana geupeugah sapeue. Teungoh geukalon lé Ummul Aiman kiban cara geutanong nunggu sidroe geutangai. Nyang na ngon Nabi Muhammad, janazah ka teupeuduek. Ngon soe geuuroh janazah nyan? Geuilah daya lé Ummul Aiman. Hana jiôh deungon kuburan. Geujak cok kayée putra nyang na lham tan cangkôi hana sapeue that. Geukueh di sampéng Rasulullah. I Nabi neukireh-kireh, karena geulakée bantu lé Ummul Aiman. Neucok kayée lé Nabi neucungke-cungke. Geutanyong lé Rasulullah, "Keupeue takueh uroe nyoe?" Kiban cara geupeugah. Geutanyong lé Rasulullah, "Keupeue uroe nyoe?" Kiban geupeugah. Dudoe hai geutheun até geupeugah, "Muhammad, lôn lakée meu'ah bak gata. Mak gata ka meuninggai. Mak gata ka geuwoe bak Allah. Tinggai gata inoe dalam dunia, tapi aneuk meutuwah na peue-peue. Na lôn," geukheun lé Ummul Aiman. Geubujuk-bujuk, barô geumoe Nabi. Antara percaya dan tidak, neuci bayangkan cara meutuwah. Begitu Nabi neuturi ayah cuman kuburan, hanya 2 jam berselang, Aminah berpisah dengan Rasulullah. Barô 2 jeuem geureumpok ngieng kubu yah, tiba-tiba Nabi jeuet keu aneuk mutui, lam detik nyan yatim piatu na Rasulullah. Tapi Nabi hana mengeluh. Tegar. Geuteupeue lé Rasulullah tugas ini besar. Rayeuk that perjuangan mantong ukeue. Bak jaroe Rasulullah akan ada amanah yang sangat besar geujok lé Allah. Kon hingga, kon uroe nyan tok, hingga deungon lheueh kiamat singoh. Nyang gobnyan geudeungoe bak mak geupeugah. Siti Aminah pernah neupeugah ata nyan, óh watée detik-detik terakhir. Geuceurita putra nyang geulumpoe, óh watée geumeulumpoe dalam masa kehamilan Rasulullah. Óh watée ka keuneuk tanom, geuneuk seumiyueb, geukheun lé Ummul Aiman, "Aneuk meutuwah, gata bék tangieng keunoe. Gata tangieng ho laén." Iya lé Ummul Aiman kok han geubi tanom, hai aneuk miet. Ka kalon ho laén, gata tangieng keudeh mantong bah buet lôn gata nyoe. Neupeuseuk janazah bacut-bacut, neutanom lé Ummul Aiman apa adanya. Geutanda pat teumpat, geuboh batée-batée bacut geutôb ubé ala kadar. Geucok Rasulullah yang datang dalam keadaan yatim, pulang dalam keadaan piatu, dan pulang dalam keadaan yatim piatu. Sedih that, beutôi-beutôi sedih. Meunyoe pih hana udeb peurasaan geutanyoe, brat jiwa geutanyoe. Meunyoe nyoe seujarah nyang ala kadarnya tapeugah, nyoe tapeugah cukup panyang that, deuh that nyang phét-phét laén. Tapi Nabi geumuet phét nyan sidroe geuh demi geutanyoe bék jeuet keu asoe nuraka. Demi umat geuh ngon bahagia dunia dan akhirat. Kenapa dan kenapa kita masih berkhianat? Bahaya. Dah Nabi geupuwoe, geucok Rasulullah geupuwoe lé Ummul Aiman, geutok-tok pintoe, watée ka trok bak rumoh Abdul Muttalib. Neutanyong lé Abdul Muttalib, paih neubuka pintoe lé Abdul Muttalib tinggai dua droe ureuëng. Watée geulakée idin lhée, watée ka trok geuwoe Muhammad deungon Ummul Aiman. Peue neutanyong lé Nabi, lé Abdul Muttalib? "Muhammad, aina ummuk?" Hana soe-soe. "Muhammad, aina ummuk?" Mak droe keuh ho? Pakon mak hana iwoe? Lhée keu geutanyong lé Abdul Muttalib, Nabi nyang na neutikui, ie mata brek-brok-brok hana geutu'oh peugah mungken ataupun hana hai teubiet su na Rasulullah. Neujaweueb lé Ummul Aiman, "Abdul Muttalib, neupeumeu'ah lôn. Aminah ka meuninggai." Muphom teuduek keu Abdul Muttalib. Ngon teuôt geujak geujak wa Rasulullah. Peue neukheun, "Aneuk meutuwah, lôn yah uroe nyoe, lôn mak. Engkau adalah anakku." Meulimpah treb teungku geuuem. Hana geureumpok ngieng lé Abdul Muttalib. Meuninggai Aminah. Berarti Nabi sempat melihat bagaimana kejadian yang menyedihkan itu. Allah Ta'ala peuleumah ata nyan. Pakon neupeuleumah? Karena geupeugét lagée meunan lé Allah, supaya jangan ada sesuatu yang bermasalah dengan dakwah Rasulullah. Allah Ta'ala akan menjaga Muhammad dengan seutuhnya. Sidroe geuh Allah Ta'ala, sidroe Allah mampu menjaga Rasulullah. Neucabot ata nyan mandum. Neucabot putra nyang na, nyang toe-toe deungon Nabi neupinah lé Allah. Pakon neupinah? Dan geutanyoe ata nyan juga beumuphom, itu adalah sesuatu yang ada hikmah di belakangnya. Lheueh meuninggai 2 thon keumudian meuninggai Abdul Muttalib, umu Nabi 8 thon meuninggai Abdul Muttalib, geucok lé Abu Thalib. Hana treb keumudian, Abu Thalib juga berpisah. Óh lheueh nyan meuninggai Siti Khadijah, le that macam cara meutuah. Maka, bak tadeungoe seujarah nyoe malam nyoe, di antara laén tanyoe bék lé takhianat, beurajin bak tajak beuet, meunyoe beutôi tanyoe tana ikot Nabi Muhammad. Jak beuet cara meutuah, tapi pat nyang na beuet neujak. Nyang toe-toe deungon majlis taklim, toe ngon rumoh droeneuh beudôh neujak, bék neubosan-bosan droe. Keupeue tamita donya uroe dan malam, meunyoe kalau seandainya singoh bak uroe keumudian geutanyoe hana sapeue na, hana peureulée aneuk geutanyoe. Mé aneuk, mé peurumoh beugeutem jak beuet, hana treb-treb ibeuet, sijeuem, sijeuem siteungoh ka lheueh, lheueh seumayang Isya tabeudôh tawoe. Hana meucéh tapreh beuet di gampông droe teuh, pat nyang na beuet tajak. Óh lheueh nyan tapeuleueh seulaweuet keupada Rasulullah. Meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe tapeuingat uroe lahé Nabi, taingat keupada Nabi Muhammad, maka berikan kesenangan kepada Rasulullah. Kiban cara Nabi seunang keupada geutanyoe? Seunang Nabi keu geutanyoe. Seunang Nabi beutôi-beutôi seunang keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tatem peubuet lagée nyang neuyue lé Rasulullah. Sebagaimana Fatimah, Syafa, Ummul Aiman, Suwaibah Aslamiyah, mereka telah membantu Rasulullah. Mereka diberikan keberkahan di Allah Taala Bak watée nyan hingga deungon uroe kiamat, seumoga geutanyoe ureuëng nyang sayang keu Rasulullah, geutanyoe ureuëng nyang sayang deungon peue atra nyang ka manah lé Rasulullah, kita juga akan dimuliakan oleh Allah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika bi fadlika man siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asturna bi sitrikal jamil fid dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna minat tawwabin. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma wafiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma ya Rabba Baitil Haram wal Biladil Haram wal Masyaril Haram wal Hilli wal Haram wa Rukni wal Maqam. Abligh bi ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Abligh bi ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Abligh bi ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Khalisna wa ajirna walidayna wa ustadzina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar. Bi barakati nabiyyika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Ya Jabbar ya Qahhar ya Dzal Batsy Syadid, khudh haqqana wa haqqal muslimin mimman zalamana wal muslimin wa ta'adda alaina wal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim. Wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya untuk malam nyoe, di mana ada kekurangan, kesilapan, kesalahan bak lôn peugah, maaf beurayeuk, karena lôn juga manusia biasa, tidak tersilap, tidak terlepas daripada kesalahan dan kesilapan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.